Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis räägime me reaalarvude piirkondadest. Esimeseks piirkonnaks, mis kannab nime lõik, see on siis selline piirkond, millesse kuuluvad arvud praegusel juhul siis -3–7 ning mõlemad arvud on siis kaasa arvatud, nii et näete, kui me paneme kirja nii öelda ahelvõrratusena, siis x on suurem võrdne -3, aga samal ajal väiksem võrdne 7. Ja selle piirkonna ülesmärkimiseks me kasutame siis sellist tähist, näete, tulevad sellised, selline kandiline tähis ja viirutame selle piirkonna ära, nii et sellesse piirkonda siis kuuluvad kõik arvud -3–7 ja -3–7 on kaasa arvatud. Ning sulud, näete, avanevad siis, kandilised sulud avanevad siis see poole. On olemas ka alternatiivne tähistus, aga sellest me räägime natukene siis hiljem. Nüüd pool lõik. Pool lõigu puhul näete, -3 kuulub ise piirkonda, aga arv 7 ei kuulu. Ja sellisel juhul siis arvu 7 juures on sulgudega tehtud niiviisi, näete, et sulud avanevad välja poole. Et tasubki siis meelde jätta, kui sulud avanevad sisse poole, kuulub arv piirkonda ja kui sulud välja poole, siis ei kuulu. Ja selle piirkonna kirja panemisel, kuna -3 kuulub piirkonda, siis kandiline sulg ja nüüd tuleb ümarsulg, näete. Et lõpeb siis sujuvalt ära arvu 7 juures ümaralt. Nüüd järgmine on siis, näete, samuti pool lõik. Ja nüüd on võetud siis niiviisi, et -3 ei kuulu ise piirkonda, küll aga kuulub siis piirkonda arv 7. Nii et tegemist on siis tegelikult eelmise juhtumi ümber pööratud variandiga lihtsalt. Ja kuna nüüd -3 piirkonda ei kuulu, näete, sulgavaneb välja poole, siis alustame siit ümaralt ja lõpeb kandiliselt jällegi, näete, et nende sulgude või mitte sulud, vaid siis jooniste tegemisel me peame olema piisavalt tähelepanelikud, et oleks aru saadav, kas on siis kandiline või ümar. Nii et näete, üks piirkond on lõik. Lõigu puhul kuuluvad mõlemad otspunktid piirkonda ja pool lõigu korral siis üks otspunktidest, kas siis esimene või teine kuulub. Ja nii ta siis ongi. Nii et näete siin teises näites esimene arv kuulub ja teine ei kuulu ning siin siis vastupidi. Nüüd kui kumbki otspunktides piirkonda ei kuulu, siis sellist reaalarvude piirkonda nimetatakse vahemikuks. Nii et meil on nüüd siis vahemik -3–7. Ja ahelvõrratusena näeb see välja siis niiviisi, et x on -3 suurem, aga samal ajal siis 7 väiksem. Ja loomulikult nüüd joonise tegemisel me siis ühtegi kandilist joont, näete, siin ei tee, nii et meil tuleb siis -3–7 selline ümar joon. Nüüd kaks järgmist on siis lõpmatud pool lõigud. Kui me võtame näiteks arvu -2 ja kõik sellest suuremad arvud kuni siis lõpmatuseni. Lõpmatus loomulikult mingi konkreetne arv ei ole, lõpmatus on lihtsalt meie jaoks teatav mõiste, see on piisavalt suur arv. Ja sellisel juhul me paneme selle piirkonna siis näete kirja niiviisi, et x on -2 suurem või temaga võrdne. Ja nüüd siis neid kandilisi sulge kasutades peame siis kirjutama, näete, et -2, -2 kuulub piirkonda, kandiline sulg siis see poole, kuni lõpmatuseni lõpmatuse märk ja lõpmatus on alati välja arvatud. Nii et sellist võimalust meile teki, et me saame lõpmatust arvata mingisse piirkonda sisse. Ja nüüd siis teine lõpmatu pool lõik, näete, kui me võtame kõik need arvud, mis on arvust 5 väiksemad või siis
äärmisel juhul temaga võrdsed. See tähendab, et arv 5 kuulub ise piirkonda. X on 5-st väiksem või võrdne. Siis selle piirkonna me paneme kirja niiviisi. Miinus lõpmatuses hakkame pihta ja liigume kuni arvuni 5. Arv 5 kuulub ise piirkonda. Järelikult tuleb meil nüüd kandiline sulg. Nüüd tuleb juttu siis lõpmatutest vahemikest. Väga suur analoogia on siin nüüd siis lõpmatu poollõiguga. Võtame kõigepealt arvud, mis on kolmest suuremad. Need paiknevad arvuteljel loomulikult arvust 3 paremal. Arv 3 ise piirkonda ei kuulu. Ja sellisel juhul me kasutame siis tähist. Kandiline sulg avaneb välja poole, kuna arv 3 piirkonda ei kuulu. Ja lõpmatus loomulikult samuti ei kuulu, nii et näete, kandilised sulud avanevad välja poole. Nüüd võtame kõik need arvud, mis on arvus 7 väiksemad. Ja võrratusena tähendab seda, et x on väiksem kui 7. Jällegi teeme nüüd ümarajoone. Ja kõik 7 väiksemad arvud paiknevad arvuteljel arvus 7 vasakul. Vaatame ühte näidet, kus näete, kõik arvud on arvesse võetud, aga arv 3 on millegi pärast välja jäetud. Et kuidas me siis sellist asja kirjutame siis nüüd piirkondade abil? Ja selleks on meil põhimõtteliselt 2 võimalust. Aga neid me kohe nüüd näeme. Meil on üks võimalus selline, et näete, me kirjutame miinus lõpmatusest kuni 3, kuna 3 on välja arvatud, siis kandiline sulg avaneb välja poole ühendi märk vahele ja ühend 3 lõpmatusse. Sama asja saab kirjutada ka märksa lühemalt. Kuna kõikidest arvudest on välja visatud ainult arv 3, näete, siis me võime selle kirjutada ka niiviisi. Et see on täpselt sama, mis kogu reaalarvude hulk, millest on lahutatud. Vaadake, see lahutamise märk on siis kaldkriips. See on siis hulga teoreetiline lahutamine, nii et on lahutatud arv 3. Ja sellega on meie videotund lõppenud.